IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agapuran ti panawat ko ti Karen Padsan dito'y sirad ti lawag. Dahil kalpasan kinasarita ti provincial government dagiti quarry operators nga bumadang partiya panakin uneg ti Karayan. Iti kadal daw narueng heavy equipment ti magkita nga operar iti batog ti Gilbert Bridge. Iti agdama limawag kinlimawan ti langa ti Karayan. Inot mo nga naksayan ti kasla isla iti tenga ti Karayan. Malagip nga nabiagin nga kalikagom ti provincial government nga may ti dredging operation tapos sa ang alis nga aglayos no da bagyo wano na pigsa nga todo. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.